I cosi, le situri affalcate E' andata su Ecco Ancora 2-3 così E' da tronto quasi non si va quella E' un po' No, ma non si può Ma che bello vuole E' un po' Porco Dio se ti allarghi è quello ci ho provato ma questo qui il pezzettino